E gostaba di bola, e gostaba di fazeba disportu. Se sonhu era studaba na skola di Coimbra. Faze nhas trabadju, N ka almusa, N deta riba sufá. Di la nha irmon txoma-m. Nha irmon txoma-m fla-m ma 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 karu da na bisikleta ku argen. N ben bai pa ospital pa N bai djobe kenha. Kandu N txiga na ospital, N atxa ses tia, prima, tudu la, ki es bai kuza ma N atxa la dja more. I ati inda N sta spera pa justisa faze algun kuza. I ti inda nada ka kontise, ten 9 mes. Ami ti inda N ka tive nada, ningen ka txiga na mi pa fla-m nada, nada, ti inda. Pratikamenti nos kaza fitxa porta. Nha mai, nha mai duense, pamodi el ku nha mai es ka ta sparaba. É ka é fásil, N ka pensaba ma N ta interaba nha fidju.